Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, angga usaha mikro kecil menengah UMKM Bali molihang pelatihan digitalisasi pemasaran dan manajemen produk halal saking Kementerian Koperasi dan UKM bersama Kemenko Bidang Perekonomian saha Kementerian Agama RI. Parikrama puniki matetujon nglimbakang pemasaran produk UMKM. Kepala Dinas Koperasi, Diskop, dan UKM Provinsi Bali, I Wayan Ekadina maosang pelatihan puniki mamargi salami abulan, ngawit saking wewengkon Batam, raris Riau, tur pinih untat ring Kota Batu Malang. Pinaka panyineb kalaksanayang ring Provinsi Bali, indik pelatihan digitalisasi miwah legalitas manajemen produk halal. Pamilet sane nyarengin inggih punika rauh saking angga UMKM sane sadurungnyane sampun nglintangin kurasi. Angga UMKM sane miletin akehan saking sektor kuliner. Malarapan pelatihan puniki, angga UMKM sayandangan molihang sertifikat halal. Napi malih ring era digitalisasi rauhe mangkin, digitalisasi pemasaran tur legalitas produk kadadosang selah utama ring sajeroning nglimbakang UMKM. Punika mawinan paiketan dane setata nyokong angga UMKM antuk nguah nuju digitalisasi tur legalisasi produk inggihan antuk sertifikasi halal utawi SNI. Bisnis Bali nguningayang.